Ami khan tu ekta ghor te duita gahori murai tu. Aoleang festival time te na. Eneka khai tu. Sob manu. Hello everyone, welcome back to my channel. I hope everyone is doing great. Aji tu ami khan la main festival of head hunter, Aoleang Monyu festival ase. Aoleang, etu hi vlog ani bole ase moi. Ami khan kenika start kuri ase, etu apni khan ke dikhai dibo. So, aji para shuru kuri kena apni khan ke dikhai dibo koina etu bi koi di ase. Aro do not skip the video. So, let's go, guys. Ami khan tu ekta ghor te duita gahori murai tu. Aoleang festival time te na. Eneka khai tu. Sob manu khushi para jama kuri na khai tu, sabi na. Etu bi ek de, etu olop chutu wala ase, age wala tu olop dangor wala thakise. Oyo, ami khan tu bosti te gas bi nai na. Etu para ase tu. Ami khan tu gas thakile bi olop la nani. Sabi, etu ase ami khan la log drum ase. Etu ami khan tu etu tu khali festival, ami khan la Aoleang festival time te hi ami khan etu bajai. To etu kineka bajai ase apni khan ke bi dikhai dibo, piche te sob manu bi busy ase sabi. Etu phale. Aji para date 1 para shuru kuri ase. Aoleang festival date 1 para shuru kuri ase, aji start kuri ase. To etu tu ami khan la morung ase. To morung te ami khan yate kam kuri ase, jama kuri na. To etu khatam hua piche te etu log drum tu bajabo. This Baptist church ase. Etu bi ami khan la bosti. Etu piche te aro yate laga piche te moi apni khan ke dikhai dibo. To sai thakibi. Skip nukuri na sai thakibi de. Sob bi nijor nijor kam te busy. Finally, guys, they are complete kurise etu. Hey, hey, hey! Lagai di ase. Gently murung la sabo. Khan bi lagai ase. Finally, etia complete kuri ase ami khan sabi. Etia tu ami khan log drum na, log drum khundibole ase. Etu tu complete hua nimite log drum khundibole ase. Etu ami khan la morung ase, morung te jai kena khundibole ase. Sabi. Sai thakibi de. Finally complete, guys. Aji hi date 1 Aoleang Festival, Konyak tribe la. Aji start kura tu. Thank you so much for watching my video and then God bless you all. See you in the next video. Bye.